Munini wa Rais Rigathi Gachagua noritie kanisa itetherie kiri kurwana na nchobi ndege ni watho. Akiaria kiri kiatho gia kwamurwa kwa Bishop Anthony Mwaura Mambo kanisene ya ACK Nakuru, Gachagua uria ukuthingatene na nkatha yawe Dorcas Rigathi augite ndwaa iji ikombika ndwang'i cionthe ciatonyera. Askofu, sisi tumekuja kusema pongezi. Tunakutakia mema. Tusaidiane. The church and the state do the same thing. We look after the same people. Hawa wananchi wote wakiwa wako na shida, sisi mjumbe ameenda bunge, wanakuja kwa pastor, kwa reverend, kwa bishop because ako karibu, wanaleta shida huko. Wakingoja mheshimiwa arudi weekend. So we do the same job and therefore the state and the church are one. Your Grace the Archbishop, I'll be seeking you out to establish a partnership with this church on how we can work together with our administration to assist us in the fight against drug and substance abuse. Tunataka mtusaidie maaskofu wetu. Hii vita ya kupigana na mihadarati na pombe haramu, hatuwezi faulu peke yetu. We need you to help us in mentorship, in counseling, in establishment of rehabilitation centers, so that those who are addicted, those are patients, they need care and empathy. So, Baba Askofu, nitakutafuta, tuketi, tuone vile tunaweza saidiana so that we can win this battle together.